Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Ларура 19 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Чи пӗлтерӗшлисемпе Маргарита Мельникова паллаштарать. Шупашкар хулинчи электромеханика колледжне хулари машин тӑвакансен техникумӗпе пӗрлештерме йышӑннине пӗлтерчӗ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыракан Алевтина Федорова. Вӑтам пӗлӳ паракан икӗ вӗрентӳ учрежденийӗнче те пӗр специальноҫсене вӗрентнӗ. Вӗсене пӗрлештерни вара электротехника тата энергетика предприятийӗсенче ӗҫлеме пултаракан ӑста специалистсене хатӗрлемелли майсене лайӑхлатать тесе пӗлтерчӗ Алевтина Федорова. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе ӗҫлеме пултаракан специалистсем те кирлӗ. Малашне кунта шӑпах ҫӗнӗ профессисене те вӗрентме тытӑнасшӑн. Вӗрентекенсене те ӗҫсӗр хӑвармӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче пушаннӑ пӳлӗмсенче вара пултаруллӑ ачасене аталанма пулӑшакан центр йӗркелеме палӑртнӑ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту, Раҫҫей шайӗнче иртекен Чи лайӑх муниципалитет пӗрлешӗвӗ 2019 конкурс ҫӗнтерӳҫисене регион шайӗнче те укҫа-тенкӗпе хавхалантарасси. Пӗрремӗш категорире ҫӗнтерекенсене 180 000 тенкӗ, иккӗмӗш категоририсене 120 000 тенкӗпе чыслама йышӑннӑ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен пӗр миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.